Пии аймаандағы Маткечік аалның чуртағҷызы Николай Тоскараков 27 марттаң сығара Ағбан суғны кӧрерге кӱнде ӱс хати чӧрче. Пу тоғысха аны республиканың инженернай арачыланыс устанызы ікінҷі чылы чалады. Пу орында Ағбан суғ ікі чарах парыбысча. Аның сол сариндағы улуғ суғ килзе, орындағы чонға хорғыс ағылча. 2014 чылда суғ тасханда мында кӧп кізі малын чідірген. Аннаңар пу хорғыстығ киректі хатап полдыртпас ӱчӱн Бондарев аалдағы устағ-пастағ орындағы чонға суғдаң хорылыстығ туста малларны пӱксер позытпасха азынада сизіндіріг иткен. Ирткен чылда аалларда суғ кӧдірілерін хайығда тударға 11 апрельдең не пастааннар. Пӱӱл тізең ол кирек сала ирте кирілді. Амды Ағбан суғны хайығда тутчатхан кізі иртен, обедте паза иирде прай танығларны кӧні республикадағы инженерия саринаң арачыланыс устанызар искірче. 7 частаң, иирде 7 часта. Кӧрчебіс, суғ пос ағарында ам кӧрчебіс. Тынағ чох, пір каждый кӱн кӧрерге надо. Договорда андағ парлығ. Сағам соох кӱннер турчатханда пус тың хайылбинча, тағларда хар ам даа кӧп. Мынаң кинетін чылып килзе, тайғадаң суғ ин сығар. Ағаа хоза наңмырлар чаап сыхса, кирек саңай пасха саринзар алыс парыбызарға айабас. Че сағам мында прай ибіркізі амыр уйғуда ла осхас. Чылдың ол, чылдың хайы киліс парар. Чылығлар полза, табырах суғ килче, наңмыр чағызы. Пу йылда даа соохтар полча ма. Ағбан ам даа турча. 10 числоларға ах парадыр, может, пістің чылда андағ, 15-ке ах парча. Ирткен чыл апрель паза май айларда Ағбан суғ тың кӧдірілбин, амыр ла ирт парыбысхан. Амды за аны хатабох хатығ хайығдаң позытпин, хорғыс чох тобыр парыбызарға кирек.